Традицимӕ гӕсгӕ ахуыры фыццаг бон куыд иннӕ скъолаты, афтӕ Дзауы астӕуккаг скъолайы дӕр уагъд ӕрцыд цытджын линейкӕ. Дӕргъвӕтин улӕфтыты фӕстӕ скъола йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байгом кодта ахуыргӕнинӕгтӕн. Уыдон нымӕц 32 фыццагкъласонӕн дӕр, кӕцытӕ абон фыццаг хатт сӕ къах ӕрбавӕрдтой зонынӕдты дунемӕ. Ӕввахс 11 азы уыдонӕн ацы ахуыргӕнӕн уагдон суыдзӕн сӕ дыккаг хӕдзар. Скъоладзаутӕн фыццаг ахуыры бон арфӕйы ныхӕстӕ загъта скъолайы директор Санахъоты Алан. Цытджын линейкӕмӕ фӕуазӕг сты республикӕйы разамынады минӕвӕрттӕ. Сегодня особо радуют вот те первоклассники, которые стоят на лестнице. Это демонстрация того, это демонстрация единства Осетии и России. Это демонстрация вот того братства, того, тех отношений, которые есть у нас на сегодняшний день между Осетией и Россией. Но я в первую очередь хочу поздравить всех учеников, особенно первоклассников, с началом учебного года. Через несколько минут в коридорах и в классах вот этой школы будет звенеть детский смех. И я всем желаю, чтобы вот этот детский радостный смех, он звучал всегда. Мӕнӕ куыд рӕсугъд стӕм абон, кӕрӕдзийыл абон куыд дзӕбӕхӕй фембӕлдыстӕм. Афтӕ рӕсугъддзинӕдтӕ дарддӕр дӕр нӕ сӕрды хъуамӕ уа алы хатт дӕр. Нӕ кӕстӕртыл дӕр иумӕ хъуамӕ цин кӕнӕм. Нӕ хистӕртӕн дӕр иумӕ хъуамӕ кад кӕнӕм. Мӕ абон, абоны ацы праздник у фыццаджыдӕр посвященный уӕртӕ нӕ кӕстӕртӕн. Фыццагкъласон табон лӕвӕрттӕ райстой парти Иугонд Ирыстоны минӕвӕрттӕй, уыдон сын балӕвар кодтой пъартфелтӕ ӕмӕ алыхуызон къанцтовартӕ. Сюда выходит первый класс. Первоклассников сопровождает их классная руководитель Хабребова Альбина Алихановна. Фараст фыццагкъласон абон фыццаг хатт бахызтысты Дзауы скъола-интернаты къӕсӕрӕй дӕр. Уыдонӕн дӕр арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой республикӕйы бӕрнон кусджытӕ, сӕ ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъолайы директор Галуанты Залинӕ. От души поздравляю вас. Искренне желаю вам крепкого-крепкого здоровья, что на сегодняшний день актуально. Погоды в доме, мирного голубого неба над головой, всех-всех земных благ. Ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд фыццагкъласонтӕм, уыдон къӕмдзӕстыгӕй кастысты сӕ алыварс уӕвджытӕм ӕмӕ ӕнӕуӕндонӕй дзырдтой се мдзӕвгӕтӕ. Первоклассник – это самый лучший. В школе буду я учиться, мама будет мной гордиться. Ацы скъолайы фыццагкъласонтӕн дӕр парти Иугонд Ирыстон минӕвӕрттӕ балӕвар кодтой пъартфелтӕ ӕмӕ скъолайы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг канцтовартӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тедеты Лали, информацион рауагъд абон.